a naturalist. I got to living in Wonderland like your name was Alice. And over here we don't keep malice. Without keeping it live, we get high because we're born chalice. You be a girl and the unit. Well, I am nice on the ball, I'm a day and the set. So tell your sister and get it. I make we roll in at the right pop the Chris wallet. I got the Chris bills in my wallet. And you should know when we flossing, nobody can come stall it. Anything you wanna feel for call it. Shonda Paul, my grandson, and we lay up on the top of all it. All day, all night. Ready to get it dunked up on iPod, we say we not stay. We roll tight. All of my girls get your honor from your iPod. Night, darling. Dirty rocking it from Kingston, J.A. Let's ride all night. It's alright, girl. You can take me there. Yeah, man. Day or night, it's alright. I'll go anywhere. Girl, I'll take you there. U.S.L.A. Hold on, girl. NYC, you and me back down to J.A. International affair. 365 we like the city, girl. And without my back activities are crazy and a tricky world. Spaghetti bringing us the hippie girl. And you go tug it in the club, shake your ass, make it hit this world. The way you're acting, I go flop, me now go ease up. When they make my blood pressure start to increase up. Cold shoulder where you again me make me freeze up. What's the hold up? What's the tease up? My girl, I just want the chance to make your body please up. Too much dog where you hang with them all a freeze up. No say that you want to come and smoke up my trees up. All my gangsters and all the G's up. Yo, yo, all day, all night. Ready to get it tucked up on I promise that when you stay, we roll tight. All of my girls get your honor from the iPod. Night, all day. Dirty rocking it from Kingston, J.A. Let's ride all night. It's alright, girl. You can take me there. It's right. Day or night, it's alright. I'll go anywhere. Girl, I'll take you there. You and me back down to J.A. International affair. Yo. Thunderball, taking over. Tweet bounce on the track, it can't ever over. Don't tell him I'll kill a lyrical exploder. My grandson a help if a crossover. All day, all night. Don't tell him I'll kill it, don't tell him I'll kill it, yo. All night, all day. Don't tell him I'll kill it, don't tell him I'll kill it, yo. All day, all night. Don't tell him I'll kill it, so we do it all night, all night, all day, all day. Yesterday, a man said to me, he said, how can you smile when your world is crumbling down? In my secret, when I wanna cry, I take a look around and I see
Samoa Pasi to level 2 side first 5-8 to level second 5-8 to Matonia Pride Lima Lota Pride Lima Papalati let's go. Whaafafonga I le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa ilo tātou utino o le neua tātou whelo i foi. I usi mai le whaafonga le tautua masani. I le amatau sui ai le nei vai anso le kona whenisi le au so whealo whani. Po le whono a tinao le kālesia me to tisi lo tātou utino u whapea tunu i whafo. Stasio vai ngata ua o lea whaata singa tere i tausanga uma, e whaia le masina le nei o Iulai. O le whaafeteia lea le pelestene au au le kālesia. O le ngāruenga tautua atinao le kālesia. I lātou ua aulia tausanga e fitu se furu o le soifua. O le tausanga nei le konfernisi le auso whealo whani. E siria le fitu se furu tinao le kālesia metotisi. E au fiaifa le tua o whaife au o malo lo manu malo. Ua lātou au sia ia tausanga e tele o le soifua. O le whaafitai lea le pelestene au au i le lātou sao tā ua. I le ati nae o le kālesia i so se tautua mau au nanga. O le amana ia o lea tautua na tau au ai pine whaapea mea alofa mo i lātou. Ua tau nuu le matua o le soifua i ia tausanga. O tinao le kālesia ua aulia tausanga e fitu sifuru le soifua. E mai sinoti i Samoa nei au se tālia whaapea i Maniusila. O le vai os fou pe amai ar konfernisi le au so whealo whani. E usu i ai le konfernisi tele le kālesia metotisi. Leolo a wai usu ngā whono a sinoti i Samoa. Whapea Amerika Samoa o New Zealand au se talia Mari United States o Amerika. O le vāle tau sanga du afes full whamare lua olu o tasi. Na whaatino ai ni tangata whainga ruenga i au nanga mua mata ubutau whimalanga inga ilo tātu mutunuu. Ni ngā yo inga pi o na mawaini visa asiasi. O ni tangata mai Samoa na malangatu i New Zealand ngā rurue ai. I se whainga soritula whono. E leo whaelo aina li lipoti le tio New Zealand po o ia tangata whainga ruenga. I au nanga tau whimalanga inga i Samoa. Sa ngā rurue le ofisa whimalanga inga lea malo i lo tātu utunuu. Po nisi au nanga tūma o ti whapea o lo whaangai o ia i Samoa. Pe tai o lea lipoti o lo whaelo ai. O se ngai o inga na mafua o na tupu. Ina ua iai se so o tango ni tangata na whaatino ina se awala whaalatua. Na avatu ai tangata mai Samoa nei mga rurue i New Zealand. O le vai o so nei na whaasala i se tasi o tangata i te tonu o New Zealand sa lotolo toi. I lea ngai o inga ina ua whaamao nia. O awala na mawai visa ma le whaafai ngā ruenga ina o tangata na avatu. Mairo tātu utunuu. Mo soli ai ai inga o ngā ruenga. Whaatasi ai ma whaamnianga tau tutongi. Whaalia le ripoti e whaas furu i tū la sa whai ngā ruenga i se tangata sa avatu. I lea whainga whaalatua. Aina o le se lautala ni usira le tutongi na maua le vai aso. Mo wa whaalia se ofisa sini o le vanga whamalanga inga le malo ni usira i lea ripoti. O se teimi mua lea ua mawai se whainga soli tū la whono whapea. I le whaangai o ia o ni visa mai lo tātou utunuu. E asi e tuai o tātou tangata i New Zealand. O se tasi sa mōria fo i New Zealand nei lava ngai o inga. O lo o noa fusara le whare pui le teimi nei mo le whātou sanga. Ma ua whātonu ina fo ina te tutongi se tino i tūpe whaafe tā la. Ua whaalia le vaenga whamalanga inga New Zealand i lea lipoti. E le ia fiaini tangata whai ngā ruenga whaavai teimi mai Samoa. I lea ngai o inga soli tūla whono. Wa tolu nei aso talu na whanga solo le stalo sui whaatutu o le whai ngā palota tere o lomba le atunuu. I le masina fau. Mo mori mawina le mai ai o le asolo na lua o le nei ngā ruenga. E toa fast furu lua sui whaolioli mo no foa. O le paia inga fau o le pā le mene ua mai ona le stala. Wha maunia lea tūlanga i atapue. E peo na whaelo lau tele ai e le komisina o whai ngā palota. Ma ia sui whaatutu mai pāti ese. Wha pea sui tau wātu to tasi o lo whaatalofa maruru au. Ina ua mai ona whai alatu le stala. Wa whaeloa le te tai o le vaenga wha upu whai o le wha atua tua i le atua Samoa ua tasi,
I sana whaasara launga I lunga o le apio fōringa, o le aso lulu, le o ngā tutonu le nei vai aso, o wha moe moe mai ai ona le sitala sui tau wā uma o le lātu pāti, wha upu whai. Ma o manino ai, o le vaenga wha upu whai mua lea, o le a mae a le sitala o lātu sui tau wā, a o wha ngā solo ai pēa lea ngā ruenga sa ia mae a, I le tāo sifurulua o le au auli o le asa tō nai, o le vai aso nei. O le ua wha iloa le te tai o le pāti, le sunga la uli le mali e toa pola te vao le ua te smet, po toi lima I tu malo wha palota o lo toe, e lesi te lai o na sui te uvae to fitu o lo toe, o na mae a lea o lātu sui wha tutu. O isi pāti wha upu whai, o lo wha solo atu o lātu sui wha o riori e le stala ma wha mautu ai, le a vea ma sui te uvae, o wā le whai ngā whiriwhiri ngā wao, aro tātu utino. O he lani te lea sa ngā rua o se kesia mō le whare o loa supermarketi, a le company o Frankie's I utualii, wa turi neilo na whaasalanga e tolu se furufitu masina, po le tolu te usanga ma le masina, I le to ese ina ua ioi mōri a ngā leo, e mafua le to ese o se vai ngā tupe, e lima se furu ono afe se lau lua se furu tolu tā la, wha se furu ono sene o se mea to tino, a lea company sa whai ngā rungai. E lua ngai o inga na whaatino e lea ua no fusala ia a berila, o le tausanga umawai, e feso o tai le sori tu la fono, e peo na whaali e leo le whaamsinonga, na mawhai o na maua, ina ua sua ina tusier company, mo le whare o loa supermarketi, sanga rue ai he lani. E sifuru waru masina ua tapu pe whaasai nei e le whaamsinonga, I sana whaai unga le toi umia e le sana ku resa o si umu, o se leisene ave ta vale, ai ua amata turi neilo na whaasalanga se furu whaamasina, I le whale pui na ua whaamaunia, lona morianga le ave ta vale whaatamala, na mafu ai o na whano le olo se tene I titi a onga, e ono tau sanga lona matua. O le masina o matio le tau sanga e lua orua tolu, na whaafoi ai e ale sana se piki apu Hilux, ma sa malanga atuai maisi umuanga I atu I muri vai sa fata. O le teimi sa malanga ai na whetau I mare tu ua whanau a le a onga tūlanga lua, a muri vai sa fata. O le na fiena tau mawhai e so po ia leisi I tua le ala tele, a e tei ai le ta vale na whaafoe le ua no fosala nei I le whale pui. O whaalia le ua moria I leo na tu I le teimi o le whaavelave, ma tau mawhai e whesoa soani, peitai, na toe whaawau o na arura na ta vale ina ua ia vaia, o ta mo e whaavave ane se tau le lea. E toru tau sanga sa amatai le fua le whaasalanga, I le whale pui peitai, o I tū le lei whaasino ia ale sana e pei o le ifonga, ma le whaato e senga I le ainga o le na maliu le whaavelave, o lona sao sa fisoa soani ai le lau awa, ma lona I oe vave I le morianga na to e se aisi masina, to e ai le tau sanga ma masina e lua, ua turi nei o lona whaasalanga lea I le whale pui. Wheroa ia tai au mo seisi whaapoponga, soifa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Ola nau whai ona whawhora le tātou te ruu I le toi whaasalawino a tātou tala mai Samoa I le nefu vanga le fiafi e amale o ngā tutono le nevi aso o tātou le mai I le lofa maranga le leo le tātou tapa au siri le langi o te ina mai e fo ilo tūsoi fumanuia le ngata fo ilo se mātou wola mo le toi whaawawina e a o le tautua mai se o wha amngaruenga pe o na iei le nevaanga o le a fiafi. Hafte tu fo le to fa tanga vai tipi o tanga vai mo le tu fa te sio tatu tala ia pe ona fa fonga mai ai ile nei fo ia so lulu ia matulanga pe ona ile tatu por klambe tau valu le so tai au la fa de mo session fa poponga o tatu tala mai Samoa mai le tu o le tu fa tanga vai tipi o tanga vai ma le te wolungo o tatu tala o le nei fo ia fiafi o lona a so lulu tala tau Fatalo lau tala nei o le tau mo le so me le aso atai au po au kilani nei. Wigo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga I le awa uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo I le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafiana nei I le ono minutete ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se I vanga na ai na ia
au e ufitia le langi i le tai ao. E angi mai savili mai sifo fa asolo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso a tai au e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le au soa ele la i le toe luas fulu minute i le tu lai fitu, ma o le angoto ifo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso a tai au. Tala nau tau mo tātou le ne foi a fiafi ia matango fia le tulango i le tala tau le so ia i le foi nei teimi na malulu mai ei matolu ne timunga va solai ia matulanga pe ona i le o ngā totono le neva iaso i feau mangaluenga se follow minute o te le fitu radio Samos Fliba i matolu amo Hey
whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. Ua whaafānau ngā lau mei. E whapea se mau o le talitonunga o tangata Samoa I le ia le nei o le lau mei. E iei o na winga le lei pe a whato a fufua o na fua. Whai mai o le taimi lea e oso ai le mata ai o le ia I lana lava tolo ai. Na te iloa lava le taimi e fufua ai. O na aluane lea ua whaatafitafea mai I lea au. E whaatalitali mai lea anga I atu o tama I lau mei. Ia po lana whanau. O na toe aina lava lea e ia. Ia whai mai fo ia li o le ia saa o le makua lea ngā mioringe ia. O le winga le upu ua whanau ngā lau mei. O le toe nofo lava o le lau mei ma tau mawha lana lava whanau. O le natura lava lea ia o le lau mei mai lea whaina lea ia I lantou. Peitai. O le vaai ia ia le tangata. O se tu ua matua le mi ngao ia fo I tu ai ngā winga. E whao ngā e wha matala ai se tasi o winga le tau pulea, le alofa, le popo I e masani o na tupu I le vao matua ma lantou lava whanau. O le solitula fono lea ua ta ua o le whao o lima manta ngā ma le manta I fale. O lona winga ua toe ui lava le tama I lona awhawhine, ia po le tina fo I lana tama. E ala ini feusua inga manisi whainga mantanga. O se luma o a inga lea mea, ta whewhe. Pa ngā lea, o nei aso, ua whaatupula ia ma ua whaimata alonga nisi mantua le whaafānau ngā lau mei I alantou lava whanau. Nau whesili antu se tasi o tina papalangi whaatau o loa. Sai se whale o loa, o na o se o loa sa o fia maua. O lea e tau sa salu atu la unanu, ai ua o te I le whaapea mai o le papalangi, ma lo le soifua, e iei se mea o e fia maua. Na o te I mawhesili I ai, pe whaapea o na le leila no wha Samoa. Ai tali mai o ia ua lewa o na ola I Samoa. Sa whai ala whaatoanga ma pisi nisi I Samoa, malona tōlua Samoa. Nai ui na wha matala nea ye le olo matua papalangi, whapea na o ilo la ainga. E momo lo ulonto I le tala a le lo matua. Na alu whaatasi ma le la whaatoanga ma la fumanu, ma le whana whanau o si ana whanau tene ilo lantou lava tama. Na o ina vai tino ma maua ele nei tina ia whainga lona to lua I lana whanau teine peitai, na I ulava ina le toe ano iai, o na ole fefe I lona to lua. Ai na whape na foi o na talia e te neiti lo lantu tama, o na ole fefe tele. O na peia I lama lea o se winga masani. Na sau e te whao mai ni usila I lona ainga, o na toe vili lea matala noa I le toe ina, o ia e le toe fo I atu. Ai whai whaaleleisi ana whanau, mā lantou whanau. O se mea mātu ia na whaamatala e le olo matua. Ai le iali le nei mea I nā taimi. Peitai, e tali tonu, o lo o sisila fofonga o le atua I nei angasala. Ua whaafānau ngā lau mei, ia manuia lau whaasonga le nei asu Samoa.
O le sunga ia asiava Antonia Tuipea ma se whapoponga le tātou por kalame le mau wha samomoni le nei fo ia fia filuas full tol minute o talfitu. Jerusalem ai le whaangalo le tumutumu o e o loku nei whaamoe noe o sa api apinga ko inamo o e la upele papa ipuleia sa te noko i se atu ai susu e pea le whaamalama Hapipio ai sila fauma faumina Susu ai le tama ita ia tai matua Alala tai lo peta lai ngā maui si isi I male mamalu ia sau toga Opa ia nā wailo ai o ia Samoa Wanu mera tasi oe Apa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Papa ua tusia oi talo Samoa Fau muina liunga o lau minisita Fau muina tau fau ia tati pangai le ngangana Samoa Oni matati a elena wa uma e tangata E asomu e malo falilea La si I pa atu mai lunga o le maunga Si o ulugu e o te mimita I o tala anga ia Samoa Ua I longa o e I loutu mai matila tila Wanu mera tasi oe Apa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Lava o le loto I lo tapa asino mana Le malu o bailo a le ingoa o le toa Eui ina nofo mai nu u e se a o ita o le tamale ele E ala po I lea o te ai ai Lia ma o pese pese Wanu mera tasi oe Apa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Wanu mera tasi oe Apa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Nai whaafifianga su fifiloi ua tawalunga toi le tātou por kalame o le mau wha samomoni le nei a fiafi Ia, ma le tautua se uso ia asiava Tuipea Antonio pe o le ele tātou por kalame ma musika su fifiloi Ia, ole o ngā totono le nei vaiaso ina ua taula le tele o whiau mga luenga Sa whiangai ma le tātou wa tinu mālo le ngā lue, mālo le wha mālo losi mālo foi Ia, le taua tai whiau mga luenga ia pe o nei ai Le nei atunu o le nā tunu e te ngalue ai ma e au mauai Ia malena tunu e whapena ia ona mau ai au whamonianga le ngata i totonu seu ainga o siu ainga lo whamuli mai le tātou tunu o Samoa.
Eu ia lana malulu le tau ole atunu nei male na atunu ma le keilo e kasi ala kungu la wakau mafangfanga I atunu ia masane tatu no Amerika ia te loe whaasa o mai si vaenga li Amerika vai tau nei o lato tau mafanfana ia a saula ia tatu nei au se talia mani usila nei ia manisi atunu o le lalolangi faisi malulu o le tulanga pi o nei ai ui lai le malulu ia ai le mawhai ona tu uai ia lo usu e te whaingaruenga ia e ke usua e ke whaingaruenga wai e te mawhau I le tutongingo lau mo kesi po lau rent ia te mawhau le tutongingo lau ta vale ia mai se foi ia o mea tau mafa mo le ainga ia makokongi koe mangisi kamai ki olo I loe ki ngā le ainga o le kasi ngala ngā kupe kele a kākou le alua ma me o le kokongi o kamaki ia maran ngā le kou lava vale ngā lau a whai ngā wea koe polonga koe kokongi kamaki e mafua mai lau la vale maka ukia Patalo fatu ya jay le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel sei fo maria se uso ya jay tia iso le levanga ngalomo se uso ya jay amai ka one fiafi ya lo fatu so fa tele fata si mai ya dansa musika se uso alo fatu mo lo mavona io Ivon vai ka fala au so keifo alo fatu mo lo fata ele fata si mai io e pawanga le mere fai ya kau malulu le te io Amelia Michaele sei fo maria se uso ya West sister le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel fatalo fatu wenta fatale fata smai Queenie Savalio lunga le tanto YouTube channel fatalo fatu fatale fata smai Teresa Ene sei fo maria ya le ngata fo ele ai ke ro mera ke lau kamaten o makukua mangko fo ia luas ful koru ro kau sanga pe luas fulu ia le ko pe ia lon kamaki maka ukia lo langange waka ko ia isole musika ina wafa tonu le tula fitu
tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Tūriki. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O mana umie oe po se sialo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au poe pei o le vaita mai no whanau po o ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani I ai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Talofa Samoa. Wa ule nei o kasfuti alu, a wale sui ale ngila o le kio. A eva mai ina se 15 iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Hatalo fatu le tanto por kalame Amelia Mikaele le ngata fo ilia se uso ia lave na nai. Malol se fu maruia. Alo faku a tenu mai vona. Telu fata si mai. Le au pepe yoane tinonga alo fatu le au pepe lave ao omi. Malol se fu maruia fa telu fata si mai a lave ao. Ia manatina fo isa maruia ia fea mangarubenga ole ni fo ia solulu. Tina nga wang mai koukosi au se talia. Talo fatu mano le se fu maruia ile nei fiafi. Ya manatu foi wa mo si de mano longa mai fe am ngaluenga sa fe ngai balitato watiru ya le ngata foi lonai matu o fa penana ave nai fa na we fa e vai le latu tu wanga o le tu tali watu ya ongal vai ya so fo ta stiva so fo maria lupe mata sila avia so fo maria fa tele fata smai
Asuao Felice Mikaele. Suia loi mata o le whano noa I loi mata o le fia. Paunga o loi maka le manga o mia kākou le kaimirengi a o ngisi a loi maka. Ia, koe wha mamawa kua ngisi loi maka o lakalaka mai a kākou a loi maka ngā le manga o mia kākou le kaimirengi. Loi mata o le fia. Talo whātia leota. Tau tua Westerland le mafuta mai soi fumanuia leota. A tele whāta se mai le tātou por klame. Ina watu se fulu valu minute o na tāne o leitu la e valu. Male tau tua Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Nai whawhiwhianga nā mō tātou le nei whawanga la whiawhi male tautua le Radio Samoa ina o tula male tātou teimi se fulu ono minute o na tālo leo le tū la e valu. Ia male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mōle nei a whiawhi. Ia pe o na yele tātou por klame o musika suifi fuloi se I ma vai atu I le telo o tātou por klame a meise. Ia o le telo o tātou whaasoa pe ina ia ia so te tasi ia bo foi sina te mi tanto te veva ia ma se kau fa fia ko ilo ma fau a bo le longa se me fele so ilo ma fau fai o ngaruenga ia o por kala me fa le ainga por kala me fa le lotu ia a mai se nei ma futanga pe o nei le ngata le nei o tanto tunu Samo ia pe o nei le so ifuanga ma le olanga nei o lo e so ifua ma o wolai silia ma le tolu se lau ia nai matua. Ia po nei tua a sina ua whamaniaina I le citizenia Samoa pe o le lanto whiloa inga pe o la sona na file sa o vai e le lanto whiloa inga. Mātango file nā mawhtanga ia mātulanga pe o nei ai ia le tau mawhainga. Ia o le citizeni mo nei e tātou tua apo nei e tātou mātua. Ia pe o nei e le citizeni lea sa pasia I le tausanga le nei. Tausanga nei. Ia o le tūlanga le na a whapea nā lawetenga lue e tautu whatasia nei vaenga mo mia. Ia mawhai eo na sausiu tua ia alu male ako io e whai ilo whai mele lei ia matulanga pe o nei ai ia le seni mo tātou au le reportina lo te whai tau atuai silia male tolu se lau ia nei tua apo nei mātua u whamaniaina ia e o mailai le so te iloanga te ngā lue whamapopo ma whanga solo nisi vaenga ina ia maua seni o siu ta mapo siu tina po nei o mātua
ia tulanga pitu silina ona taua mo tatou e nisi me mana o mia se alu e fai iwe alu e fai na ia vave maua ia si tseino to ina malo to fe kau ia le maua ma le kau sola ku le kau manu lu mo tatou paula le ngosionga lave le wa ia tatou le temile nei wato ai tau nu mai nei matua ai ua a mata ona makua maru lu le ko wa kungungi ia afa pe ole wa maninoa ole tau maru lu mo muala le mo latou ia ila tau fu na wa ngafa mal tau singo nei matua ia awa te fata la le tau singo nei tu langa na wa sui le tau wa sui fo ile fa longo yo la tu tino e mo mia le mafana fana I taimi uma ia o tu langa la napi o nei ia le nei tu sino le tatu tinu ia matulanga pe o nei e le si vai ngata o le o tamo fai le tatu komiti mai la tau ia o lo la mua I le tau mafaingo nei whamurianga nei mo nei matua I nei whaiona mawani ala tau seleni ia po le meo le pingfiki ia whaiona whaingo fiona nga ia vaile fo mai ia ma ia entaito umalava I mea le ia matua o level si teni ni usila ta ua la vaenga le na ia masalo atu mo mesisi tanto lipoti le sunga ia tele ai ia tulanga pitu sili na mataua ia o le lango sua na nei tamari iso le makau kia hata se mali tanto fai pule ia tiana ufuyono ia pe ona yei nei whamurianga na mo nei tamama nei tinao le tanto watenu ia pe ona yei ia le nei tausanga o se tausanga ma nei ia tele ma o se tausanga o whamurianga ia mo nei matua po nei tu atin sina fatalo fatua pira eneliko se uso ia lave na nai o ngai mea maua mele $2 shop ia pe ona yele tanto por kalame ile nei fuvanga la fiaf ia o tulanga la le na pe ona yele tautua ia ma le tau mafainga nei tamali o le tanto tenu o lo la mua po tau la mua ile tau mafainga nei famunianga mo nei o tanto tu ia to tele te lo la ko kele la tu la fa nga solo mai ia ma processa la tu application ia po la tu talo sanga ia la le citizen pe ona yei ia nei vai tau o tato iai malon ngā lue malon sa ia fa pena ua maua ia vi ia le tua fa pena lava fa ngā solo ia awani ngano ia to eta fa ia me umalena ina ia manuia la to si tani le watu la mele tanto temi ile nei fuanga la fiafi ia le watu se fulu le tasi minuti ona tale ole tu la evalu ona ia tanto fa silanga pe ona ile nei temi ia awani ngano ia toe ia fa pena sa mai sa fa silanga le ia filela ko li liwa kule kule ia watu tanto fa silanga tanto weve foi le musika so fifloi ole nei fuanga ole a fiafi tanto fa silanga va filifili male tusi on songa awani ngalo saulo minga ole tusi ole songa fa atasi e male lolo minga ole va filifili e mawai fa no penga o Samoa si sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o nga upu ole mata fa yo yel matai le faingo le fa lave e pe o fa poiponga maliu le so singo ainga fe sila fa inga paolo si I fa lano fa langingo e kale sia martele ole ngangana fa alonga fitus full talalo de tau na le official lava le radio Samoa ile tolu pan tolu on Hopewell Avenue I Manukau e te mawai mo nisi fa matalanga vala au le luo no lua ta silima I vatolu luo no lua ta silima I vatolu pe tanga yane ile shop radio Samoa.co.nz te fai mai yesa oka tanto fasil silanga fono nuu ngangai foi le vau I le fangai au kilangi ole ata oto mamalu o Samoa ma le tala le lei ai ole ai fotonu ia le fui niu I le lapalapa e ala I so mato nuu pelo ngangai foi le vau I le fanga o lo ono pia I so seituo au kilani nei e faasila silatu I le ava tele te tawai o lea ua tasi le tofai pa ia o tapa au mainga le susu o sua tia mafamuina male fa utautanga ia ngangai foi le vai lo tatou nuu ia ukilani nei e fa ilo atu ai ia lo matama fa na o le tatou nuu o le atu e faia le tatou filo inga I le aso to na I se fulu male ivo Julai lua o lima le tu la se fulu male lua I le wauli faia le I le moto le afionga ia tu au pepe moana lua se fulu male ono Taranta Crescent I Mangry Bridge se I fili ai le tau wha ma le whautanga e ala I le wha mo le tatou nui Samoa e le o toi pō mana e
mo le umu saina o le tātou whale aonga fau sa tātou lima iai. E mana o mi ai so o tau finangalo malamalama mo le tapenanga o le whainga malanga atu ai i si o tātou wha moe. Ia, ma le whainga malanga ai si o tātou nuu mo Samoa. O le ala ua mana o mi ai se tātou wheroa inga. Wha moe, o le a tātou wheroa iai le nā aso i le pule wha so le tāpa au sili le langi. Sa inia le nei wha moe, e le tai whono a fionga i atu au pepe moana misa ma le paia o le tātou nuu ngangai fo i le vau i Okilani le nei wha sila silanga wha whetai. A fioanga i sa punawa whale alili. A fioanga sa punawa i whale alili. E whamalulu atu le tātou nuu. Ono onisi mafuanga le maalofia ua tuai ei o na tātou whiloai. Ai ua tatalo atu ma le nganga whaalualo. Le a whaia le tātou whiloa inga i le aso sa nei. Aso se fulu ma le tolu masina fitulu o lua lima. E le itu lae afa le lima i le a fiafi. O le nofanga e tātou te whiloa iai o le Western Spring a Karena Community. Iwa Limon and Great North Row Western Spring. Monisi whamatalanga whasuatai mai le telefoni. O lua tasi o lima valu. Ono iwa tolu lima. O lua tasi o lima valu. Ono iwa tolu lima. Pole o lua fitu. Tolu ono fa o valu. O lua fitu tolu valu ono. Fa o valu. Tātou wha moe ile anga le leo le tua. Nate te iantulo o tau soifua. Maso mātou wola. Tātou teu liai le nāso o tau whaina. Whaftai. Komiti ma le laulau ala maftanga sapu nao e niusila nei. Alo sai nia le tātou wha sila silanga le nā. Malau tātou telefoni le olua tasi. O lima valu. Ono iwa tolu lima. Po le olua fitu. Tolu valu ono. Fa o valu. Ile ava ma le wha anualo wha whetai. Mafutanga alo ma whanau. Ale nei nua vaie e sa fata. Ole a whaia le tātou mafutanga masani le aso tona i nei. Se fulu male lua iulai lua o lua lima. E le itu lai tasi la wauli. Whaia lea i le lawa lutu i mga mau lumera wha Linnet Place i Mangele. Wha mana tuatu por kalame o le nei masina. E mana tua mai wha mana mole. E vala watu ai sui umo le tātou mafutanga. A mai sio tama whanau o sio tātou nui au kilani nei. A fifio mai. Tātou mafuta ma whenua i le nā aso, a wā le wha moi o sio tātou nuu. Mō nisi wha matalanga wha malmole wha so tai le te teifone le numera. O lua tasi o iwa, lima lua valu. O lua tasi o iwa, lima lua valu. Whaftai, lau a whono male maftanga vai e au kilani, o lo o seinia le tātou wha sila silanga lena. Lai se tātou whaasiri silanga lewa tonu mai e tau le nei fwoi vaanga le a fiafi. SUP supporters. Ia, po le au lango ale Samoa ua ponto i au kilani nei. O le a le lepa pea ia tua foe fuosou. O le tai langa a wā papa whaasau o tupu. Ae whae e luma whale sa folau o le tana le lei. I tama whanau o le langi. Wao iai whalupengo Samoa mai lava i le mata whanua se ia pa ia si u whanua. O le ala taua tulou na lava. Ai vala uantu maleanganga whaalualo i le pa ia mamamalo Samoa i ainga nuu mawhiuanga whape tu malo ma i lato uma e langolongoina le vaenga whaapofai o Samoa ua ponto i au kilani nei. O la tātou wheloa i le aso sanei se furu ma le tolu masina fitulu o lua lima i le tau sala klapu i Mangele i le tau le wha i le afiafi. Se isoa le pule, sufi le tau wha. Ia, ma le uta ua le tātou tāpua inga, ma le loto mawalalo, i le alo whaiva o Samoa ua poto, i le whainga panota. O nisi wha batalanga wha so tai le numera, le afionga i le malu. O lua tasi, o valu o, fituiva lima wha o. O lua tasi, o valu o, fituiva lima wha o. A fionga le au pepe i le o lua tasi lima tolu, fitu wha luaiva. O lua tasi lima tolu, fitu wha luaiva. Male to wha i a si tangata. Po o vai male malo i le o lua tasi, o lua ono, fitu o iwa wha. O lua tasi, o lua ono, fitu o iwa wha. Male wha o alu tele, wha fitai.
Ya na paula na ne tatu fasil silanga le wa maua mai la proclame le nei fu vanga la fiafi ya misela vala to fa penana fa to wina la to fa moi ya maftanga ya manisio tulanga pe oni no mafiu anga ya ile nei fu vai tau le soifuanga wa tatu yai maftanga fo ifale ainga ya tulanga lavana ye tatu te motu mai lava malitaula ya asusu alo fa malama ma tilo ma tanga ai ya ile mea ya na tatu tupunga mai ai ya po lo fiu anga mele ala yona o fa fitaia ia mafutanga mese lava mafutanga nuu mafiuanga tu ia mafutanga ainga wa mafutanga ia ainga ele se me ola o mai lango mafutanga ainga e fa vau lava a menge ainga pe fa vau lava ainga a menge mafutanga lana e always e fa penao na ye te me fa tanu inai a mafutanga ni nu mafiuanga e fai si whainga tā te leo na wha mau popo. Ona e awai nisi ai te te nisi. E mafua mai lava i le pule. A le winga lalo wha matalanga o le whawhetai nei nuu mana i a whiuanga. O le tūlanga o le wha mau popo. O fai si whainga tā o le soifuanga malolanga nei o tātou iei nei atunu o fai si taunga tā. Ia. Ele fatu stu sai nel tonga tao tato ni le tonga tala o ye samo pe ia le vanga tonga tai tato ni ai ke le ale va mau o se le ni mawi nei tunu mari tato tunu o samo fatu sa tusa pe afa pe na fatu e malanga mai samo ma tilo li tau so ifuanga o le ala na la ino fa fita ia le maftanga nei no mana ia fiu anga ona ole fa mau popo wa ye inisi o whapena na tua mai ai le pule ngā nuu, ma le whai ngā nuu, ina ia maua le fisoswani. Mai o atu nuu ne tātou te e, whinga tā ia o na tātou mawani mawhtanga whaati nuu. Ai talu ona o tau nuu mali nei atu nuu, o tātou whaasil silanga, e tele lava i whaasil silanga nuu mafiu anga, e tau mai e te au. O loo mausa lima mau popo, le mafutanga nuu mana ia fiu anga, e inisi o nuu wa whaiwhai alantou mawhtanga, ia wa alu le fapoku nga kupe wokele ya ko su aku ai le tasile na mafu anga la yuna ta apel maftanga no mafiu anga ia o le mela van nei o tupe o le pongaina o mea le anga uma le ona va ai ia mafa o ngata taule seleni ia o le male penga nga le mafukanga o me alfa va e fiu ko e kuli ia le mafukanga ai o tulanga na pe o le ia o le maftanga no mafiu anga mo le 12 tele ia la to fa ma popoina ia le fo i tu ainga maftanga pe o nei ai to tono ni sile nei ia e fo ni ia maftanga no mana ia fiu anga i Australia ia ma America au tailor o to tono ni sile no melatasi ile fa ma popoina ia o no mafiu anga pe o nei ai tulanga le nei ia va ile ia makau kia o le tu vai le fa ilo mai o se uso ya ten le vanga sa masalo po wa fa lu e fa kolunga ngalu teni sa mo ika ilo i po a me alu ten sa mo ai ngai vai nga ka ua ngo vai o alu se uso ia ai ngi si vai ngai kua ku ia nga ma ua mateni ma ua mateni lo se o mo mele ku ya i vot atulanga na pe o nei mo fa si tanga tao so i fanga le tatu tunu o samo ia pe afa pe na fatu ai malanga mai samo ai afa pe fo ina te sangue te alu samo vai fale le wa mai pa ke ki fale le yo e lua so e faielo fia kama poro fia ke ngi samo pa e ko kango kilo ako ko ya o lo passport ko ya lo passport mana tikela ia o male o fia kama samo ia matulanga pe ne ile tantu tunu samo ile taunga tao le so i fuanga lo ia ia afa pe ngai kelele se lengi kongalo ko ngai kelel manera alu male ako se ukama alu male ako ya ma ko ye ko fa so tulanga lena yai fa tai tu inu mana ye fiu anga ya male tulanga fa ma popoina o nai mafutanga lengo ile ai fa penao na tele ina tua ma ye ya pulenga nu mana ye fiu anga besena ya ao fa lupenga le tatu atinu ina ye mo se so lenga tele falsa o le falea onga ya manisi vaenga e taua nia maonga moli tu malo ya manu uma fi anga pe ona yai ya afa pe o tulanga na ye tulanga na pe ona tatu tantala no ile nei vaenga ole a fiafi
Ya male tulanga pe ona yele tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ina ua tasili minute ua te ale vatu kele lope se kako por kalame le tanu vatu se mo su kau si aki pe ia ngako be veva fo le musika ole nei fo bangole fiafi tinanga wang le ngata fo le papali isina fa talo fatu foi vivi fa vai so fo maruia fa tele fa tasimai le le ola tam fayatu pe mo le ta pesele na fa talo fatu solo iso faneru manor so fo maruia Amelia Mikaele weta sister lo fatu fa tele fa tasimai ile nei fo ia fiafi Simaya le fa afoma ai se io upe se fa apia pia ai na maloli I matua matanga taole tui atu se I fa atapatapa awa e te pia una tupua male au malo e tautua I le apiola Samoa, Samoa, ola utala tomu
whanau tia tua e te mua mua e pua pua ngā e whaailo ai lau tau tua a ole nei wa suia Samoa ua whaavai lea tua Male
Si fonga matango fielena se uso ya dance musika po se uso ya dan malfrito ya Ivona pe oni ya la fa fi fianga ya ole nei foi vanga la fiafi ya to lu pe malita to tru wa malolonga ina ua mai afi am ngalwenga ole nei fo ya solulu ya la to atalo fatu le tato por kalame ya Masina Masenga malorso I fu manuia bona koe o se ka maruma ngai alo alo va kuma lo va tel fata si mai fa vai lafi alo fa tu le ngata fo le malama neru malorso I fu manuia ile ni fo ya fiafi Mabaila awanga ilo une yola Ua avea lava oe Matumu tumuro ufaha moe moe Le koma ia le tamanu salu pepe Lafo ia ifonga baatele Kalue oe mole malo meleke Ai o pasanga le fe au lau tele O le tula fono aleke o meteri To ese le tutusa ele tutusa Afaye to ese atu fai ma ele tutusa Esili la o na faa uma O ata upu e ole amasua Ai o te whaatali pea I se fua O te popole pea o mana tua Leina na sunga seisi au tupua Pepe oe ole ula e se tua E tale tupa e whai o lona lua Awe I tae manu a mao I le ngaluna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe taiane ipe au wala Vai mai wa musulete ine tau sala Fa amoe moe nga wale awala Elele se a elamale tio tala Ele fai so uloto Atulo fila ngalo Wamali e lau fa alo alo O ita o siunga pepe E lolo lava ile angi ale matangi Ai o te pese pea ma ofa iloa Leo au se tupu po se li I mauoa Ele o ita foia se tangata poto Po se aloa ni Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma fo I ona e iloa Ti o taloto wa malie Toi fua teine o meleke Ole a fo I si ali ini usila E mama ole fasalele Ua malia lau fa alo alo Ole a fo I si ali ia o a o Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali tali pea I se aso Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali tali pea I se aso Amo Radio Samoa
Faasilsilanga I lupe faalele ma tama whanau a fastauta. E whaatulu atu I paia ma mamanu o le ainga santuala o le ainga whaalangilangi. Ai ua mātou valulusia ia o le la au. Ona o le ngā luenga o le manu tāpua ia le whakasa o loo fausia I te tonu siu tātou nu. E tāla sanga atu ai malanganga o le whaaloalo ina ia tātou awa I uma I le tātou tausala a wāsef sosoani mo le ngā luenga. O le rifa moe o le awhaia I le asto na I aso lus fuluono I ulai I le mauto Samoa I mangele. O le a manta I le sefulu le taia o mai mawhai o le whaapso ta I le komiti mo le whaamawina o la au tausala. Whaaptai o lo sainia ai ono pulu whaaea whale upolu I le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala I lene I le olu a tasi 5 tolu whawha ma ape po moe mausu sofara I le o iwa lua tolu 5 tasi. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono ni usila, wha a pese tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua 5 o valu selau, lua 5 When you shake up, the radio Samoa, lua mai, mashishi mai, radio Samoa, tasili mai, batolo Radio Samoa. Lawa tula mele tatu temi le wanti se fuluiva minute o tele tula valu le se tatu proclame o le tau le valu fa pena fali tula iva le ua tanu maia na ifasi silanga mo tatou la le mfain fa tanu wina ona lo yeni si tutungia ia ana ona fa fengainga pe ona yele nei fo ia fiafi maua leva no tatou te vai ina musika su fi floi le ngata fo do tatou vai vanga ole nei fo ia fiafi masalo le pesele na mulmana o me so ia fu vivi fa vai I feel it's all in the lane. Sometimes I need all in the floor. I feel it's all in the lane. Sometimes I need all in the floor. I feel it's all in the lane. Sometimes I need. Sometimes I need. Hello, I sit on a fire.
ia matatala e sauma ona e tupu aile ona e tupu aile ona e tupu aile vai taule tuspai ia matatala e sauma ona e tupu aile ala wale si fofonga ole ole mamo e ifa pole pongi sa po fea oia ala aui mamo e uale ilo wa mama o baile ole o mamo au mai totonu au mai totonu au mai totonu male sala au mai totonu au mai totonu au mai totonu ya Yesu Nai whawhiwhianga le nāsu whiwhloi mō tātou le nei whawanga le whiawhi ia pe ona molmana o mai nisio nei tātou wōmana i tātou paanga. Ia ma le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu a mō whaatalo whātu ia Amelia Mikaele mano le eva Michael Letta Brown. Ia whaatele whaatasi mai tina ngā wang le ngata fwoi le malama neru. So i fuamanuia malama whaatele whaatasi mai whaavai lafi whaatalo whātu. Ia e le ngata fwoi le masina masenga. Le mau mele tātou porklame i le nei fwoi a fiafi ia mai lanto umalava. Pe ona mau mele tautua a le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo. Ia male tātou porklame pe ona iaile nei fwoi a fiafi la solulu. Whaisi maru lua le tulanga le tau. Ia ai o tulanga lava le tau o masani e tātou. Ia matulanga o le nei fwoi a tunuu. Ma por kalame whanga solo. Whatalofa ma whawhiloa i lato whengai mgaluenga le nia fiafi malo le ngalue. Malo fo i le tawata i whia mgaluenga pe ona iai ia le nei fo i a fiafi. Ia ma tulanga pe ona iai ngaluenga lofa tele mo o tau. Ia ma ia manuia ia whia mgaluenga o le nei fo i fiafi pe ona masani ai. Pesa bol mana o mai iai ia ai fo i Mikaele. Amelia Mikaele. Ia le lei o la kamwhai aku le kako por kalame. Ia pe ona iai le nei fo i vanga le fiafi. Ia ma whaafiwhianga, pese mauto tasi pe ona mon mana o mai ei Amelia Mikaele wha mai so se pese ala mau oso aku le mea Amelia. Luz Filipa minute wa tele tu le vatu whatalo whatu se uso ia Sam Timlatu. Alo whatu so mano le ngā lue mano fulu wha mano si wha mga luenga o le nei fui vanga o le fiafi. Alofa
Ai le lo masemia. Nai va fianga le radio Samoa se fululi mai matolu amo. Ele nei foi vanga la fiafi. China we ka fiola si okay ia le okay popol. Ya fayangero singa lui nga. Ava ya kule pese le mon manga mai la o pese ai ku poi fa la vela. Iyo. Ala vatuso. I say eu sou a tua pai, eu sei sua vai. Paulo ta oto ma etilo iai. Ewa ese solo ai na e alua tu lea ese ainga. Olo o fai se lo tu ai fai essa tausa minga. Wa e mole manaba na o si toya ina. Le la le ua matela ina. Foi mais seu falinga, mas seu filinga. E moni e alava ita. E te talanoa, e te leiloa. Mana tole tawalanga no. Pete fia o ahu wa e fama wa lunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau wa avea oi ma filho le fai fe au o foi ma faia o nga wa mi o nga le tau wa pule le au moe ma lo fie ka u poe ai inosia ai lava o ai mai sa falinga ma sa filinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no Veao anu ole bao wa babao olo upito ie toga fao wa ato ata oto ifo o wa e pupula vale ile po atoa o fiolo tina ilo fa asopo boa olo fia via malo fia iloa ai inosia ai lo uiko Masa falinga, masa filinga, demoni e alava ita. Ete talanoa, ete leiloa, mana tole tawalanga no. Apa ela bi o se pisu pasili o se masike ke mai fiti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo avane ile malo Eleanga ole ta atua Etele aile ti Apollo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Sauia la ia malolo ta tele Fia mai atatape Se yo pese atu ile ea Se yo pese atu ile ea
Nai whaafianga mai le RSA manisi na whantunga mō tātou i e whapenao na whaiesi na tātou whaavevelo le nei a fiafi. Ia ma koe ki kilo ku siau hani po a mai i o po mingoi ia po o maalosi a. Po le nei peanga maangawa. Whatalo whatu ia Leonardo. Mapusua heiso whatalo whatu maalolo soi fumaruia. Cecilia tuinga marui Cecilia. Ka fiola ilo pisi le wa yelingi vai kemir kausanga. So le makau kia le pisi le wa pisi ei oi. E iai le porkalame tau musika sa whatau tai le tātou tenu Samoa. Masalo le vai aso na sei mawai atu nei pea. I fo ile porkalame whakau wa aile we se porkalame whapea. Ia e wala au le telo la hapi pese. Masalo na iei nei porkalame sa iei le teimi mo mua ele i tele la whapea le porkalame peo na mai mo i tele o penga e mawaina ia porkalame na sa umatamate le manaia telo le aunga male autu o lea porkalame pea o te tau tiltilo atu le good vibes le ngor porkalame pea pe sa au pele ai o tulanga la foi le pe ona ia le au pepese o le tatu o tenu le ngate le au pepese o le tatu o tenu o se tulanga pito sili le mataua mo tatu o le au pepese le ngate lau pe pese le tātou o tinu. Whapena fo ingo vai fo yo to telefoi le mato o pe pese na o tui nei. Sa o vai e le sunga ya waino, sa o vai e fo le puni ala vaa. Ia manisi lau pe pese o le maua i lātou sa ngai sa moa mo le wha moe lea. To telefoi niso i lātou sa ngai a sa iai sa moa. Lau pe pese le tātou tinu o Samoa. Te lo mai loa lai au se tālia pe na yini si mai au se tālia ma Amerika. Ia manisi atunu o le lalolangi. Ai ole tūlanga le leitele i le porkalame lea. Ole tū whaatasia i ole au pepese le tātou atunu ina ia maua se ea oa onga tā ua. Mo le au pepese o lai a tau amatamata. Po i lātou o lawa amata le tāle ni pese. Langa o Samoa so le mkwakua kere la au pese Samoa. Ia e o fale a tātou i nei to telefoi whapena Australia, Amerika, maso se atunu o le lalolangi. Ai whapitoa la utala noa. I tu ai ngā porkalame whapene, i o se porkalame le au maua. Ma o se porkalame tā ua tele, mo le au ngā tupulanga o loo whai ane i le tūlanga o le mea ta musika. Masalo le se meo le se fulu tasi, se fulu lua o loo ia o langa sa o invawa i mea tau musika. Ia e o mea le teimi nei o la ae pakia paka i al tūlanga ta musika, ia le teimi e o le musika. Ia o tele ana whaonga, ia leo langa e tausiele a inga matulanga whapena. Ai o le tāua tele la o le pokalame le sa o matamata i le tātou tino o Samoa. Le tūwhatasia leo la au pepese le ngata i Samoa. O le tātou au pepese malanga atu i so se atunu o le lalolangi. Ma o mai tauina foi, so se pokalame lava e wala auli, lau pese a New Zealand. Po se tangata pese lava whafo mai o Samoa. E oma le porkalame to e foi mai e au noa ma ze drama ze pena ta ue to finga. Ne ai mangi isu. Ana mera nga makwangi, sorry. Manga ia la makamaka e umangi. Ia wa ye foi ngai fa fita uli pe ona ia le tulanga na musika. Angu sari ngai au pepese sole nga ha e mai ya o vivesi e o mai ala ka va ia kwala aku le ongo fuku o le a vivesi. Asia. Pisa me ko ke vivesi le musika. Kala ngoi le chorus fulu le fast fulu te usanga talua. E kasi ala ka fa longo I pesia kama maku kua ia. E o mai le so ke le vai o ye se fese se inga I le vao. O le au pepese le tatu atunu. Kama maku kua pe o ngai le tia maa o le puniala vaa, o le fauula, o le faifai isi, ia awako I mara au pese ia titu tasi peo ne imala esa ilisanga wili ta vita, misiruki sua, aniseto fale moe, tamole ia, ia o la oso, mare telo isi au fai pese tuaina ia ilava I teimi. Lea wo ina lolo lato soi forpe nino ti afau. Lea ia mani me singa sa ye le teimi na fa ngai yo ye le meta musika. A o pese fo ia kamangi oka. Ka ke fa alongo ku ro ka faku nga kaka.
ai ka ke whanonga kupe wa vave le ka fure le mana i o pese. Mana i le aunga o pese. Mana i le awa onga o le pese. Taua te le mo le tupulanga. Tupulanga na le naso so mai, o mai lo fata i tai atu lo i le mele sa whaia kama makukua i le musika masaua ia. Masala o le ngā tupulanga le wa iei tātou le temi nei le au pepese. E le taia le au pepese ato, au pepese uma. E iei le au pepese le o e sae whi ai ngai. Wa tatau o no tau wata mamai. Wa tatau o na tuu le mele na. Ai whai le leilo tau musika. O matu le mele sa whaatino le vai aspero vasuna se mo vai atu nisa o matamata atu ia. Ale fo ye fo ngai fa fi ka uli au pese tasi le me masani no vai ia au tu au pese le mai samo ele tanga te pese mai samo. Fa mo mo ia au tu le ava malosi. Fa mo mo ia au tu me tau fala au fa saina. Ngo ko wole ko ke pepese me o pe ia o ko ngia king paelo o vani fa fonga la tunu. Ngo ko wole fa tino le tau val awina sa val au lia i o tu. E ko waku fai fa adi me le ko molo vale mal ko mimika. Fa tai i au pepese ngawa ka mamai Samoa au fai pese le watu i nei tanga te pepese le watu i nei mai sia tunu o le whakai kai e. Learn mai ese le sona tau e fai ele to musika. Ala o kiri kero le pese o kou leo ma kelen ko fai ngai. Wa sao le mai ki o ko fai ai. Ewe. Wa sao kele le mai ki ko fai ai. Mela ngai alenga ko ke fiu ko ke pepese. E iai ale mea ta ure fai ngai ia o to. Langa ele manga ole si kenge pese sili ya kule pese ale si kenge ilanga pese. E kou ke fiu e kou ke pepese kou ke le pe ya o salintion. Ewe, awa e maua le taleni, fai le taleni. O ngai maua kua ingai se lengi e kou sia ia, kou a inga ma kou se kou whangau. Ma alu e luma le tau taleni pese. Wa yei fo ila tau e pepese, awa le pepese mai le mauti. Pore a ano tonu le mea kau pese. Ai ua avele pese e momono mai e to tonu winga le anga. E tasi ala whaalongo le pese. E le pese. E o meila i le tātou le tio. Walaki ke minge o le wailunga le YouTube le kelo pese. A o kai mianga ua maka mei ke lea i li pinge masiti. Feko lofi me rau pe pese ingava ke mi. Au whaalonga kwa le pese le inga nga urua al siti kong i lapis. Vade whafonga le tu. Nā vai temi. O nana vai temi ne wa tele lau pese i lungo le YouTube. Peo le wa tele ngā ngai tātou. Ia nei format si e whai i pese. O ia pese keleng masari na utaino te fia ye wailai le. Au si mau pese. Ele ai mangi vongo ngā pese ngā ole. Fe ai ngai. Marifiku ia ele me mau. O foi lá não, mai o tau i nei o tau ko ke mai ko ke seo kupenge, pe ko ke o i Australia. Ia whai le lei o tau taleni. Wha mua le mea lai o nga e sau ngi. Ma le mea ke alu i Australia. Ia po tutuila fo i te su e tupe. Wha mua le mea na. O ngai ala nga e alu e ke pese i atunu uni, na te mo o mia le mea tau tupe. Ele ai ase si mea. Ele ia se me ke mo mi e kasi me ke mo mi o le tupe. Fa mo mua la kamanga. Au isi me e o mai. Ele ngakanga o mai e fiu e kali le kama pese por kinge pese se kai me pese. E koi kiki aka pungi umai a fare fa fifia le ngo ngir. E fa ko ango ko lunga ngo vai aku pela ko e luai ku la pe ko e kasiri ku la umma le po. Ai alu aku fo ela e pese mai. O ma ku a pe ya se ki apur. Mo kwa le fōringa ka ngā kā le mere oie. Aina sau i nei e su e le selen. O mātou i nei. A sau se wha moe wha alau i loa ni au pese. Ia e pese mai o nai te malama. Ia e pese mai o nai te lelei. Ia winga lau ka lau ngai wha mua na lau tāleni. E leo lo sau kuria ngu melar ka pakanga e la kure i lunga e pese me wo pe ya la pese o se po vivo ile le vane fa fonga le tunu ia wala ki wo nga kai me wo nga mo kanga al fa mo le na fai sa mo la pe pese ma tole no tu nei sa mo i nai sa mo
fai ese le sona mo o tona ina sa mo la pese le o ka pese mo sa mo le tala no toi o ele o e sa ye le fa fita u le tupu ai fai se le songa mo o le vai ngale na ma to fo yo atu nei e lengi kama I kanga ka pese le ku ola wi o pese o mele no musika le nai la o to vai ngale na ina ia piora apa ila taleni ia pole ala vale la wi lo au pese ai ale anga la wa mi o malau attitude ila ia sisi fi fa longolongo ngi au pese ya ma to ia ine ya yanga I vai ngai e fa le tonu ni so temi ai lo temi uma ma ko api pesengi so ma ka u kia le yo ngi kamaki ioi pa wale me ma ko api pesengi yo ko ke lo ngai kamaki sala lau solo ai le ki le kama pesa ma ko ngi ma ko kingi pese au fika ko ile au pesa ma ko ngi ka masa sa e fai ngungua me ar kamaki ki ele pisa ave ala mato api pese le watuina ele na I o tona I Samoa se le sona taua ma seaunga ina ia alualu I pe iluma le tale ni so ye yel malo vale so 12 minuto na tale o le tulaiva So se me
Whawhiwhianga mai a sive mai ngā walesi i o se mea ke manga o iai o ke malia I fo. Ia, po ala wawaenga ke manga o ai. O sole mea. Maru bidu tana tā leo le tulaiva mana tua le se tāta por kalame le tau laiva. Olo iei nei tutuangia. Ia, au na le atua le nei vaenga le a fiafilo no winga le a te foi malala por kalame. Ile aso lulu le vai aso a saupi o ne ile teime o le fifilinga. Ia, male la tau tua ile upo le tua. Amelia Mikaele Tina Ngawang Cecilia Twingamala Fili le atawa leituala Fili leituala so ifumruia faftel fatasimai weta sister manot so ifumruia ya ma le totelo ne tanto au maftanga le ne afiafi ya neta tuli au popu mailata so ifumruia faftel fatasimai Male penisula mai Tai tu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai ile sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa Le pasina se Yesu solo Ia samo no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A oma Ele mafai nanga ona ngalo Le tape mali o mai singano Olo onofo ai tine matama Yunga lona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia samo alo uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A omae mane ilano ole dio Na o umasia ubele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa
ese matatala tokulele a umae mane ilalo ole diu na o umasia upele a umae mane ilalo ole diu na o umasia upele Hey
fianga mai le penino tia fau le nei foi vanga le fiafi o le ngalo ia ke o ngangi le kalo nga sole. Ia o le faino le blue ma le maroon. Ia ke le lopo le ale aunga ke kapua i. Wa ta longa i fai e tausanga te tasi. Ia e ta alo i au se ta lia mama wai tupe tamata alo. Ia ai le anga toi ma fau ma. Ma le anga koi ma fau ma fa le kongo i mea o ngā kako. I ne New Zealand al ta longa le fai Australia ia o le ta longa i le vao au stete pe o nei ia Queensland ma le au ale blue au la le mato le blue mai tawina lai le telo tu sanga te tasi ia i le ngaka nga fi ai nga ia ka ngaka ia ma fa le tonu ai TV ai si a inga ia ma le usu ai si tanga te le nga ruenga ia ma mai fa solo a toile ma fo lesi ia ma pala vale ai lesi ia a ola i lo matua marto ina mal fanau ia mafali ia marko lua pe ale fa ia se pu kofi wanga umana tupu i taimi ta longa me se lama faino ia male fia ka kala mai isi ai ole ta longa e pa waka mai mawai ku penga o kamaka alo ta longa le faini Australia iwe ke lea la ko kupe maua po le ala vale le o kelo la pala vale ia male leanga i o ko mea ka uam ko mea nga Lai ma se ka ko ka lai mo wai ngau ka lai mo mo kamaka alo ma o la tu ainga me la le ka fa mangifi mai ka ko le ngiva ngola fia fa ve la ngela wi po fe ma ta li le te mo ta longo te le lo pro le te mi amata masalo le te mi o se talia ai manuela ta po inga koplu ora pesena mo li mana o mai sia o wo fela o bo le mo mana mo le pesele te sol kwa kili se o lima se ia le fili le tuala fenga mengaluenga le nia fiafi o oela le masina e wa ia ilunga o maunga le tumu oe o naia o mafaunga o le amalanga inu uese Aele ngalo oe la upele Le alo fasai o talunga ia e te huina Le alo fasai o talunga ia e te huina Ana tua leta si upu ole muangangana Ole alofa uafa asavala ilunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape ile ta fa o ata Fa ata lila upasia e tutu ile awala Fa'atalila upasi ae tutu ile awala Lo ulu watau vale ile nei mea Le taimi muli muli ole ae lele ile Sa o lauina muli muli Male malingyo uloi matape wa o wangaleanga Male malingyo uloi matape wa o wangaleanga So we are tafa amava Le fu ole alofa
ua le vai o sina Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita So ia ta fa'a mawai ma fa'a tofa Le fu'ole alo whaia ngia ngia i lo tawa Lo ufatu pei ape I le fia va'a ia oe Tau le manong ia se mea e ai tino wa vai vai Tau le manong ia se mea e ai tino wa vai vai Se lo go e oti, le manala sa sui le ngai au mai le sa. Oi la spele e a sa se ta fa so soina, o si o ne tu si bala wina. U tumlo a toi ne bo si va rock and roll. I will go there oil le papio. Twelve for le wasi, say no go e oti, le manala sa sui le ngai au mai le sa. Samoa mo no si vole mala mala, solo inu i tu mala mala.
fianga mai le au fai pese ale penina o ti a fau. Ia, manisina o whātunga pe o na iei tātou le nei fui vanga le fiafi o le au ke whaalongolonga le pese mo kau mawhai e fo ile le e mawhau winga o le pese. Masani nau taina le pese lea. Ia mawhai ela utana wau le ngō le pese o le sapasui. Masaule le upo le pese i tua. Wa kou fie le sapasui e au mai le angasala. Na kau whaile lo mawhau e tatai e le wingo le pese. Ai ke ia waru wano ka mawhau, kauro ka mawhau. O le sapasui a ia o le sapasui. A o mea la tutupu le po le sivale aveanga i le sapasui. Peila o ina le whauinga i le pese o le sapasui e au mai le angasala. E makua i lo loko mawhau ngore kusi pese le sunga ia alpati. Ka mawhau lea, e kau ku whawhea ngai le wingo le pese o le sapasui. Male angasala, wa mawhau lo loto i. O makua i wawa maua le sapasui male angasala. O ngai tele na o whawhia mata ia lau whaili le telo siva. Ma o ilo ai tū maanga i la tau i tu tonu o whale whawhia. Peila o ina, o whaingo fia na tali le fesili o sapasui au mai le angasala. Ai ongo o kou winga pa a ae whai meo kau. Ai ongo o kou winga li anga pe on kau e pekero. E whai teime o whawhianga. Ma teime umai whawhianga. E le lopo inga le peia o ina le o teiloa. Le whatatau iei upor peso le sapasui e au mai le angasala. Wa so se sausoa. E le misia se sapasui. Pei o mea whaingo fia na i le au whaisiva. E whai le sapa. Ia alaku nge se whaasara launga o se siva. E te tau ana sawa i pitoa i lalo mar whaasisi langa whapea. Mamafa le tau maftanga. Mau ar sapa. Ia ka mawhai le kakailo mawhau vole le winga o le sapasui a ngai i le angasala. Wa eiloa le mea tau le sapasui. Wa eiloa fo le mea tau le angasala. Tau whaila lo mawhau e tatai le sapasui e ngai le angasala. Kasi anane mea kumei lo mawhau. Ai o kou winga lianga e whai keimi o whaafifia. Lea mawhua me le pesel vea penino ti a whau. Leanga o le sapasui e au ngai le yala sapasui e whai le whale. Ioi. Le le foi sau sapasui pe a whape mawaku sau sapa se whaafifia. Ngā foi le kau saime o ke popole. O ke popole. Ai popole anga i iou winga o le pongi sale fai keimi o whawhivia. Hoinga o le mafua mai. Le pese ale penino ti a whau. Ia ma le whaingoina. Ia o le sapasui e au mai le angasana. Ai o ke popole. A maua kua sau sapa i le keimi o le whawhivianga. Kau sami o e marifia fia. Ia le ngaka ngai fia wa maua lau sapasui. Ia wa fia foi wa e wosia kusiro o makua o le kalalang pension. Te furu vitu minute wa tale tulai wa tatu we vai vanga o le nia fia le aso lulu kauplu. Awalo fatu le tata por kalame nisio la tau fea ngai mangaluenga o le nei po. Nisio la tau fa penao na sau fa ilumo la tau TV ma tali le taibe le talonga. Ia o le pankeke ale kat. Ia o le lauki, o le kofi, o le koko Samoa. Ia o sau V8 e popo ingi e fefi malulu.
ai ke rope o lo o e a fio mai e papa awai. Mana tua lava lo lo. To the house, you'll see
Ole penino tia fau mo le tautua pese le sunga ia tenari tautua. Ia mawha fianga le Radio Samoa se furulima iwa tolu le nei fiafi. Ia au e fiangai mamano longa po na te fiangai mga ruenga le nei po. Ia wha whiro i atu mo whatano whatu mo tau. Cecilia tunga mana lo whatu aso lea tui lau. Ma lolo se fumanuia le nei fiafi Coletta Brown. Alo whatu whakataile eva mai. Ia matatu musika le nei fiafi mana tua whaisa o whai atu ana leila. Wa mausia vanoa tatu te musika aima li telo o tatu porkalame whanga solo. O le aso ma le aso Rita Tongia Tama. Alo whatu whakataile whatasi mai manuia le nei po. Tapia pale, ia fusia o ele uo. Watele samata usanga ota gala gala. Ao folinga etu maupea, iyo uwai mata. Watele samata Sasala watosina imelalo langi Awa ete anuile matamatagi Awa ete pipisi umamai telelai Ina ele tufunga
le si fonga mantongo fio ia ni so tato o pese pe ona ile ni vai ngala fiafi Cecilia twinga mala mai po le se poka la melot io fa se tutu ia na ia fa fe aule ni ia fiafi Cilia ia te foi mali tato por kalambelina ile aso lulu o le vai aso a saupe a to ia ulia tu ile ola malo si mai le tua Ropena sa tasi ia fa tano fa tu mai Hastings Aftele fata si mai ile nei foi a fiafi maletato por clame ia musika pe ona ile nei po Rita tongia tama ia le ngata fole tina ngauang ia aso lea tu lau pe ona ile tanto por clame vai o pese yo ke ka ku le ke mafai ko ka ka ilo mafau fau ile le leisa ko le le lava ke Rapa pen The song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have these days for the rest of my life? Would you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have these days for the rest of my life? Semana tuaina, pese no taina, aota ulima, masisiba, aota feliuliwai, ibusika manaya, ole alofa ua ataina.
sa ke ia fua o fia fue moere kai sia e ngale sa me ka longa silia te o winga ia ngala e moere kai sia fia le kai ngo se ke mi puro were ia fu anga fula e aluli ke moere sa ka longa ka fiola ia o kusol ala fatele mo tau fa tele fa tasi mai le wa over ia tu te lusul tolu minuto na ta lo leo le tula e se fulu tan fulu ia ona fa matafi lo leo le tanto por clame ia ma le tanto we vanga pe ona ia le nei fo ia fia fi malulu ia le ngata ia o tau fa tasi mai ia e fa pena fo ila tau lo fenga i ngaluenga ia o le nei fo ia fia fi ia ina malulu ia ele mafai ona tu ai o tau ngaluenga tu te fai pe ona masani ai ia ona o loma natu malou nau ia me se o lau tilo i to tono show ainga ta ua tele ia nei vaenga lena ia a mo se fa silingo le nei yaso ia mana tua nei mana ia matua lo fa muli mai le tatu tinu o Samoa i lau fa soa ia ai ale tu sai ia e to e maua foi ia isi fa manianga le vea so fou ia po se le ni fasili ia ona matua pele ona ia matua pe ona ia i le tatu maftanga alo fatele mo tau nei foi vanga na fiafi fanga solo na ia tatu fa fianga musika so fi filoi ia wa foi tatu we vanga le tatu maftanga o le nei foi po apitolo fanga mo ila tau fenga ngaluenga alo fatele mo tau manu tele nei fiafi Here we go, reggae style. Ooh.
matala tala ua malepe lepe le so'otanga. Masio unei pau e uli uli peo se malala olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe le so'otanga olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe le so'otanga. Tala ua matala tala ua malepe lepe le so'otanga. Kua i kelenge I mewa kukupu le mafukanga. Le ngaka inga makalakala ia ua malepe lepe ia maisi lava mau mea ua kupu le mafukanga e mafua mai le malulu. Ia sasi mea e mafua ingi mea ume mafua mai lava le malulu. Iau ila ia aulo fatu le tanto por kolame mo tau tina ngā uang Cecilia Tuingamala, Rita Tongiatama, Cecilia, Amelia Mikaele, ia ma Coletta Brown, Asolea Tuilau, la tau umalawa mafuta mai le tanto por kolame alo fatu le tanto tautua mo o tau le neivanga na fiafi manuia tele manolonga. Ia o le nei fo ia fiafi la tau manuia fo ilau tapo inga ilau au nele tapo iai. Ia ma manuia fe au mga luenga o le aso a tai au. Fa ngā solo tuai le fai unga o le nei fo iwaenga o le vai aso. Ia fa mangalo se fa matalanga o le tautamali I le fa fonga mai le tātou o tenu I le nei fiafi. Ia tawina I fale o le tua fa mangalo mai le tau au auna I le nei fo iwaenga le fiafi. Whirai tātou I le aso frawaile I le lofa malanga le lei o le tua. Pea tātou tau pule I le ola malamalo si te tuele o tusi fumanuia le ngata fo I leo se mātou wola. Ia ma tātou maftanga pi o na iai. Kole te prana lo fatu fa telefata simai. Sau si falua seu faso I fuia. Awatema na tu te lela mona ine fa ale tonu. Sa avea wa mahani sumali lo la atoa. Oba ayo mata be se boli ole ava. Be se fa ole Taua tele lava Tele vai ya oi ma Awele tu Pave moya oso Manatu Ma fau fau Tesi lava tele Tua Mauti no aile Tapuni ale fai tutoa Le tungi le mataisi Oi la pelea Ma fau fau tasi Ma fau fau tasi Ile tama putanga Yasu taitasi Fia
tuaru Mautino aleta Puia le paita toa Entomile magatasi Oila upenea Ma pau pau tasi Baby, this is serious. Serious. Are you thinking about you? Oh, yes. Baby, don't say what you're about to say. No, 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 no. Look back before you leave my life. Before you close the door, before you run, don't stop, don't do what you're about to do. Everything depends on you. Some sacrifice before you run. Those stars, I want them to forever. So manatu, my folks, I still have right to love you to Mountain no islands are Puia le paisa toa Letuli magatasi Oila usina ea Mafafautasi Samoa Tasilima ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima ivatolu Amo. Ua na ole Radio Samoa se furulima ivatolu Amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.